Ang swkangno koinai chini chief guest tinini OC. Jai Hind! Jai Hind! Chini hano mwrwgwi nini ani bangwi thwi thangjajakha. Bihik, bwsa, bwkha bwkrajwk, takhuk bukhuk, buma bupha ni thung paimani mayano yakagwi, jolma jolsa swngcharni mayano yakagwi, chwngno mwrwgwi hano hamjagwi yakai thangjajabaikha. Chini sengkrak jottoni slai phan gwnang kuk hwnwi sinijak Chittaranjan Debbarma, Tenison Jamatia, Isohori Jamatia. Ang chini sengkrak, Tiprasa sengkrak bodolni adong sono bo koinai khoroksa khoroksa khe thangwi khung bogani bangwi. Pal khe phano, wngkha khoroksa khoroksa joto pal khe chwng Tiprasa sengkrak bodolni adong songno joto pal khe. Jai Hind! Chwng borokno borom khaimani chini hamjakmung yapharwi tongo. Hingke tabuk ang chini chief guest. Mister Shravan Kumar Jamatia belai kheno sinijak. Tiprasa Musical ni captain Jayanta Jamatia kok rwkha. Jersey number 10. Belai chatiya Lamsogo Hoda TV nai tongnai tei takhuk tei bukhukrokno. Tini Killa Muitulung playground no Tiprasa Music Group tei Tiprasa Sengkrak Bodol bai luajijak khe football thwngmung tei aro chamung festival wngmani o jorao manjak phainai chini Sengkrak Bodolni takhukrok. Oro je sohid je wngnai chini Tiprasa bosongni bororok, bongno chwng tini muitu mamai, muitu khaimani twiwi je program oro Muithulung parani playground o Tiprasa Music Group tai Tiprasa Sengkrak Bodol bai je luajijak je program first time hwnwi chwng ang uansukman, ani mote hwnkhe ang tini first time hwnwi uansugo. Omo haino chwng naidi, angbo khoroksa police o khai tongo, bibinno jagao duty khaiwi omo hai chwng je bini memory, bini bono muitu khailaimani, bono uansuk lai je program khailaimani, omo belai kheno kaham, belai belai khe ang hambai ma yapharo je Tiprasa Sengkrak Bodol tai Tiprasa Musical Bodol no omo hai khe borok organize khaima bagwi program rok. Chwng sudu tabuk je first time wngmani, omo hai khe jodi teibo ani uansukma hwnkha khe omo hai khe teibo bwskango jodi kotor khe, tini je kotor, teibo kotor khe, protek bosor omo hai khe khai thang hwnkhe jara family, omo hai sohid wngnai family, bini family omo tubui chwng program khaima hwnkhe belai kheno chanai, ani uansukma khe hai se. Tai chini borok rok bagwi chwng Ang tei kaisa request khainai jara phuji khainai rokno bongno jara tabuk je service o tongnai rokno bongno bo je o program khai omo hai khe program khaimani omo thansa ni kaisa barta se je Tripura rajyo o omo hai khe chwng ek loge chini Tiprasa rok omo hai khe tong hang khe ek loge omo hai khe program khailai khe ek loge malai kha hang khe omo hai khe omo je malai laimani omo malai kha muitu bo khailai kha tei joto family bo sini lai kha omo hai khe chini kaisa cooperation wngnai jotono twi jotono twi omo hai khe tei onyo borok rok jara tongnai jara bwkha baijak tongnai rok borok bo bwkha bachanai ba chini bagwi chwng chini borok rok omo hai khe khai tonglaio hwnwi aswk kok saino ani jotono hambai. Okra chakra chwrai khonai jotono tei khapangni hamjakmung rwui kok thaisa thani chwng sani muchungmani khe hai si on behalf Tiprasa Musical Group chwng tini oro Killa Muitulungo norok YouTube rogo Facebook rogo nukmani tini chwng mwkthang khlai mankha. President respected Bijoyjit Jamatia tei chini cashier respected Biswa Sadhan Jamatia tei chini Tiprasa Sengkrak Bodol borokni luajimung bai chini Tiprasa Musical Bodolni luajimung bai chwng diporo khe chwng friendly football match Tiprasa Sengkrak Bodol versus Tiprasa Musical Group. Chwng belai homdomni bisingtwi, belai khatung khajani bisingtwi, belai bwkha srangwi tongthok laiwi thwnglai laha. Tei tabuk chwng chini je thwi thangnai hano mwrwgwi ba nono ano nini ani langmano secure khainani bagwi sakni langmano rwui thangnai chini army Chittaranjan Debbarma tei Tennyson Jamatia BSF tei khoroksa Ishwar Hari Jamatia bo BSF no borok thwijak jabai laha. Sak sakni langmano borok yakagwi swngcharni tongthok chathok bwhwi bwsa buma bupha takhuk bukhukno khibigwi kwthang hano narwknani hakotorno chwngsa sa khlaina bagwi sakni langmano rwui kwlang baimani. Bono rwgwino chwng kisisa muitok khlaiyani. Chwng muitok khlaiya hwnkhe tei khlaijakya o haino. Hino ang jotono koinai, chwngno support khaidi, chwngno hamjakdi, chini chwngno suggestion bo rwui mano norok YouTube ni bisingtwi. Belai khe hambai jotono nai tongnairokno. Norok nai tongdi Tiprasa Musical Group. Chwng twma khai samung kaham.